Pas banget buat kita ambil layangan. Pokoknya nanti kamu lempar, ya aku gini aja. Aku tanda. Nanti ke atas jatuh di layangannya. Ayo. Lagi Dut, lagi Dut. 1, 2, 3. Huh. Aku tuh gak takut sama ular, cuma geli doang dikit. Ya elah Sobri, paling kamu ngeles-ngeles doang kayak bemo. Tapi kan emang benar kita trio bemo. Oh iya, aku lupa itu mah namanya subuh-subuh masang pipa. Cakep. Sungguh, aku lupa. Iya. Lukman. Alamak, itu kayak ada layangan loh. Iya itu layangan bagus tuh. Tuh lumayan gede. Itu bagus loh. Ayo kita kejar. Layangan. Tuh, lihat kan? Tuh, ada layangan nih. Oh iya bener ada layangan. Oke. Jangan berisik. Nanti orang pada tahu kalau kita lagi nyari layangan. Iya, udah. Kita langsung kejar aja. Kejar aja. Oh, tuh layangan bagus juga ya. Emang dari tadi. Teman-teman, ada layangan bagus. Wah, sini. Diem. Lagi Sobri mana? Sobri. Sobri. Enggak ada layangan, Ada nih. Enggak, dia bohong. Itu tuh layangannya tuh. Nah, ada. Iya, ada layangan tuh. Di situ. Coba nih. Coba kamu maju dikit. Maju lah dikit. Maju lagi, maju deh. Tuh, cari aja di situ. Cari aja. Cari di situ. Ada, udah cari aja dulu. Duh, mana? Wah, jangan-jangan kita dibohongin lagi. Iya. Oh, itu tuh teman-teman. Layangannya tuh. Ayo kejar. Benar. Yuk kejar. Ayo. Aduh, Po. Kalau malu mah jangan sama manusia. Kalau malu tuh sama Allah. Nih aurat perempuan nih ya, adanya dari ujung rambut sampai ujung kaki. Yang cuman kelihatan tuh muka sama telapak tangan, Po. Begitu ya. Habis gua bagaimana ya, Ti? Gua kalau pakai kerudungan bukan ngapa ya? Gerah banget, Ti. Gerah? Iya. Oh, ada ntar yang gerah terus sama panas banget. Apa tuh? Neraka. Nah, nih ntar muka, nih kulit-kulit empok tuh ntar pada ngelotok. Daging empok pada menyenyeh. Mau emang? Ogah. Ya makanya. Woi. Itu dia. Kalau begitu gue pakai dah. Memang adek gue paling bener banget ini orang. Saya mah tibang empo bilang iya aja pakai hijab saya udah girang banget. Adek gue. Si Allah, orang bocah bilangnya ngapa? Aduh. Jadi begini Bapak Cuanki. Aduh, salah. Cuanki. Siapa deh? Batagor. Ulah. Siapa namanya? Cengar. Pak Juki. Iya, itu maaf, saya lupa. Yang punya duit, Iya. Yang punya pun duit. Iya, Pak Juki, iya. Jadi insya Allah ya, semua santriwan dan santriwati yang mondok di sini, itu insya Allah akan menjadi lebih baik lagi. Jadi di pondok pesantren Kunanta ini dulu ada anak nakal sekali, 2 orang. Ada Haikal dan juga Sobri. Nah, setelah masuk ke pondok pesantren Kunanta ini, menerima segala macam bentuk pendidikan, alhamdulillah sekarang. Jadi baik. Enggak juga sih. Ngeri. Tapi minimal lebih baik daripada sebelum-sebelumnya. Begigi. Begitu. Nah, terus ya, Apalagi untuk anaknya Pak Juki nih yang bernama Amalia. Itu kan anaknya kan lugu, baik, cakep, tenang, ya kan? Nah, cocok sekali dengan pondok pesantren Kunanta ini, ada persamaan. Sebab pondok pesantren Kunanta ini juga hawanya itu adalah tenang, kemudian juga nyaman gitu. Dan aman. Maaf Pak Juki. Apa sih? Iya. Jadi cocoklah tinggal di sini. Iya. Ulala. Pak Srikiti, ya. Ayo kita tangkap mereka, kita kejar mereka, jangan sampai mereka bikin rusuh. Ayo, yuk. Alah. Ini mesti dibawa. Sih, kok saya? Lah kapan saya disengget ini? Udah seneng. Aduh. Layangan. Aduh. Layangan. Hei, mau lari kemana? Hei. Layangan itu. Ya ampun. Aku duduk di pulau. Apa? Ini ngapain sih nih? Awas, jangan berebut, atu-atu, atu-atu, Ambil dong. Ini pas banget buat kita ambil layangan. Pokoknya nanti kamu lempar, ya. Aku gini aja. Aku lempar. Tanda. Nanti ke atas, jatuh deh layangannya. Ayo. Lagi Dut. 1, 2, 3. Huh. Ya, aduh, kurang lagi, Dut. Sekali lagi, Dut. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Huh. Awas, mikir. Layangannya punya Pade. Nggak bisa. Layangan ini punya Pade. Ulala. Semuanya berhenti. Panjang amat Ustadz. Ulala. Kekayangan metik kelapa. Cakep. Itu layangan punya siapa? Yang main layangan siapa? Saya nggak main layangan. Waduh. Pak De. Bukannya ngasih tahu yang bener buat anak-anak, suruh mandi kek, suruh sholat kek. Malah ikutan main layangan, Pak De itu udah tuir. Tuh, betul kata Ustadz Musa. Kalau kata pepatah, beli onde ke keranggan, jangan lupa beli hewan kurban. Cakep. Ya kan? Pak De udah tua masih main layangan. Nggak inget apa? Itu rambut udah berubah. Tuh, dengerin tuh, Pak Srikiti. Pak De. Udah ya. Sekarang semuanya yang mau mandi, mandi yang bersih. Setelah mandi lanjut sholat zuhur ya. Ayo sekarang semua pada bubar. 1, 2, 3. Udah takut kalau mau Ustadz Musa dia pada bocah. Pak De mau ngapain itu? Mau ngapain itu Pak De? Mau ngapain lagi? Tadi kan disuruh kabur. Dipanggil. Oh, buat anak-anak doang. Iya. Udah Pak De ya. Nah, nggak usah banyak monyong, udah monyong. Ngomong. Iya. Maksud saya itu, nggak usah banyak ngomong, ya. Saya udah tahu banget. Pak De itu waktu kecil tuh kurang bahagia. Jangan ngeledek deh Pak Ustadz. Nah. Pengen banget kan main layangan, hah? Tapi nggak punya duit. Akhirnya apa yang terbangin tuh nggak apa? Hah? Pakaian tetangga terbangin, ya. Dalemannya terbangin. Iya. Bahkan nih, yang lebih ironis lagi, ya Allah ya Robi, genteng-gentengnya terbangin semua. Saking pengen beli layangan. Aduh. Saya tuh nggak habis pikir dan saya kesel banget sama para santriwan yang ngajar-ngajar layang-layang. Buat apa coba? Menurut saya laki-laki itu nggak cocok ngejar layangan. Contoh nih saya nih, Ustadz Musa yang mulia dasantun. Saya itu udah nggak pernah ngejar layangan, tapi ngejarnya... Ngejar apa Ustadz? Ustazah Abel. Iya, ya kan? Itu lebih cowok banget. Maaf Ustadz. Iya, memang sebenarnya mengejar layangan itu sangat berisiko, sangat berbahaya, apalagi tengah jalan. Ya. Untungnya anak-anak santri mengejar layangannya di areal pondok pesantren. Oh iya Ustadz, Kita kan dulu juga sering ya main layangan di sini ya. Ah, masa sih? Iya sih. Ingat nggak? Nggak pernah. Pernah, Ustadz. Emang pernah gitu Ustadz Muhtar? Ustadz Muhtar nggak tahu, Kiai Amin yang tahu. Oh iya. Iya, inget nggak? Awal-awal kita mondok di sini, Ustadz. Mondok di sini? Ulala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Musa, kamu mau nerbangin layangan ya? Iya.